UMnumzana Mphuthumi Sigidi uqale ukuxelenga kwisikolo iVulinccobo njengonogada ukuqala ngo-2015. Emva kweenyanga ezimbalwa wanikwa uphumaphele kuba isebe limtyhola ngokuba akazange azidize iindaba zokuba wayekhe wabanjwa ngaphambili. Isebe lezemfundo ndenzelwa umkokothelo endingawaziyo phaya, ndabhalelwa kuqala. Kwathiwa bakrokrela into yoba inoba ne-criminal record. Baphinda babuya bandibhalela futhi bathi kum ndiphindele ndiphangele. Ndabe bendingumntu obebanjiwe ndabulala umntu ngengozi ngempazamo. So ndizange ndigwetywe phaya, ndagwetywa isigwebo esinefayini. Andiwufumani umsebenzi, abantwana bam abayifumani igranti, mna andizifumani nezi-350 ngoba kuvela into yoba ndine-personal number. Ndicela ke urhulumente wase-Eastern Cape athathe inxaxheba andincede, urhulumente kaMabuyane no-education acacise ndiredi mna for ubuyela emsebenzini wam ngoba umsebenzi wam akukaqashwa mntu phaa kulaa posti. Negqwetha litsho lithi soze kuqashwe mntu phaa, qha alinikwa ideyithi leyo yobheka eHigh Court. Isebe lemfundo libhenzise ukuba uMnumzana Sigidi ugxothiswe kukubonwa ukuba unamatyala aliqela phantsi kwegama lakhe. Urhulumente waye wa-adoptha ipolisi ethi bonke abantu abaphangela kurhulumente abangonogada kwakunye nabanye mabasubject okanye mabavetwe. Vetting ke leyo eyathi yabonakalisa umtyholwa lona okokubana ngaba une-case ezilishumi ezi-serious kakhulu. Ngenxa yaloo nto ke isebe laye layi-withdrawa appointment yalo kuye kuba i-vetting yasibonakalisa into yoba ayingomntu noko unosebenza nabantu kuba unale profile inje. OkaSigidi uthi yayizizityholo ezingenasihlahla ezo yaye wafunyaniswa engenatyala kuzo. Ukanti igqwetha lakhe lithi lilindele usuku oluya kumiselwa yinkundla ephakamileyo yaseMthatha nalapho linyanzelisa ukuba isebe lihlawule uSigidi ngomonakalo eliwenzileyo wokumyekisa umsebenzi ngaphandle kwesizathu esibambekayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya edutywa eMpuma Koloni.